Malam lheueh seumayang tahajud i rumoh putra teuma takeureuja lom. Lheueh seumayang tahajud neuduek keudroe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah Muhammadun Habiballah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Waliyullah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah. Geupeuleumah lé Allah bak malaikat droeneuh nyoe. Hai malaikat lôn, na lôn ya Allah, hamba lôn di pulan, di gampông puléh. Pakon ya Allah? Aku mencintainya. Geukheun lé Allah. Lôn cinta that keu hamba lôn nyan. Dia menyebut namaku di kegelapan malam. Peue geuseuôt lé malaikat Jibril, "Ya Allah, lôn pih cinta keupada ureuëng nyang droeneuh cintai, hai Po meutuah." Enggak mungkin salah. Hana mungkin geulawan lé Jibril bak Allah. "Hai Jibril, ilôn cinta that keu hamba lôn nyang beunama si pulan di gampông Cot Teunong." Geuseuôt Jibril, "Tapi lôn hana, ya Allah." Hana Teungku, hana meunan. Teutap lôn pih meunan, ya Allah. Selanjutnya, tanpa geuyue lé Allah, malaikat Jibril geupeugah pengumuman bak makhluk nyang na lam donya, terutama malaikat. Hai ka droeneuh nyoe bina malaikat, langét bumoe di mana pun kalian berada, bina malaikat deungoe. Deungoe mandum putra peugah lé Jibril. Hai, saat nyoe Allah geupeugah bak lôn, bahwa droeneuh nyan mencintai hamba Allah, hamba droeneuh nyan bernama si pulan di gampông Cot Teunong. Maka lôn peucaya bak droeneuh, aku pun demikian. Lôn pih lagée nyan. Maka bina malaikat mandum serentak menjawab, "Kamoe mandum, wahai Jibril, mencintai orang yang dicintai oleh Allah dan mencintai pula orang yang dicintai oleh malaikat Jibril." Nyan meunan Teungku. Nyan meunan. Sigoe neumeuratéb mampu lom siribée goe. Nyang keu nyan nyang peureulée, nyang keu akhirat nyang lôn peugah, keu donya nyan pike keudroe. Peue pula coklat, capli, tomat, nyan hana lé uroe ilôn. Donya mita laju, geukheun lé ureuëng tuha, donya tamita, akhirat tatun. Ha, putra keumpot, bu beuleu-leu, eungkot. Eungkot beucucu, donya tamita, akhirat tatuntut. Pakon beuleu bu, bu leubeh mudah mita daripada eungkot. Kok meuhai that. Meunyoe biet lé beujongkot aneuk miet geupeutakot. Bék lé beujongkot meuglam. Padahai meunurot dokto, cukup le, cukup gét ureuëng beujongkot, tapi pakon geupeugah meutakot meuglam, meuglam ureuëng mita péng. Ureuëng awai kok cara. Bék meuglam yah teuh. Kaum mak nyang meutuwah, kaum mak nyang berbahagia. Uroe nyoe agama tanyoe diobok-obok lé gob. Ureuëng Islam diadu ngon ureuëng Islam. Tanyoe bék tameulon, bukon geubiri dia. Diadu lé gob. Islam tacintai, umat Islam pat beuladé donya, beuladé nanggroe nyoe, nyan syedara teuh. Lagée tuboh nyang saboh teuh Islam. Sakét syedara teuh ureuëng Rohingya. Ilik nanggroe meuteung bayeung lam laôt deuk troe uroe malam, nyan bahagian daripada geutanyoe. Nyan tanda iman mantong berfungsi. Geupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi." Gohlom geukira sempurna iman sidroe gata, meunyoe hana tacintai ureuëng laén nyang seiman ngon seuakidah ngon gata, lagée tagaséh sayang keu droe teuh. Ijak u Aceh, trok u Aceh mita sumbangan lé awak nyoe rata simpang, ijok lé ureuëng, ijok lé ureuëng geutanyoe Aceh, ijok. Terutama ureuëng Islam lah. Bantu syedara tanyoe. Tapi saboh lueng tateubiet, meunyoe laén akidah, itu bukan saudara kita. Uroe nyoe na aneuk Aceh nyang ka hebat that mi, bak YouTube luar biasa populer. Bangga dengan Yesus, dihina Islam. Pakon teubiet dari Islam, jadi peugah jih hana paih lagèe agama nyoe. Hayeue that. Nauzubillah, ya Allah, bina keuturonan kamoe neulindong, ya Allah, neujaga bèk na nyang murtad. Iya tu, watèe meuninggai droe, meuninggai lôn, gohlom teuntèe tanyoe meuiman, gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe pun beutôi. Peue watèe hana lé droe, aneuk droe mantong item jak u meuseujid? Belum tentu. Peue aneuk lôn, watèe lôn ka teupet mata, mantong item meurunoe agama, item mantong meuhadap kiblat, seumayang lima watèe siuroe seumalam? Gohlom teuntèe. Karena hana jaminan, geutanyoe Aceh hana jaminan. Meubansa Arab hana geujamin lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana beda bangsa Arab dan bangsa Ajam. Yang membedakan mereka adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Memang sebenarnya geutanyoe Aceh mi, memang lam Quran hana meutuléh geutanyoe Aceh. Tetapi beutayakin sejarah dunia mencatat bahwa jai that-that ulama di Aceh. Dan pernah pengakuan Teungku Kiai di Jakarta, seorang kiai orang Jawa, bak lôn, langsung kon lôn baca bak buku, langsung bak lôn geukheun lé sidroe kiai di Jakarta ketika lôn tuan pidato di Jakarta. Tidak ada Islam di Nusantara tanpa ada ulama Aceh. Nyang pengakuan gob, Teungku, jaga dong, tuan. Jaga boh até. Peutheun identitas. Pakriban cara teutap beujroh. Bèk na nyang kon-kon. Meuseu lagèe uroe nyoe sayang deungon teupeu mi di Aceh ternyata sambutan keu chip lagak that. Gèt that sambutan hana teumé rhot lam tanoh, lam kèh ureueng tu. Gèt that sambutan, subhanallah, aneuk lôn, adoe lôn, syedara lôn, seujaroe siplôh tulèe, lôn peugah lillahi ta'ala, tidak ada rasa benci dan sebagainya, kecuali benci kepada buah maksiat. Allah Maha Tahu isi hati hamba, tinggalkanlah. Neukeubah ata nyan hana ka pasti droe han bahagia, ka pasti. Kon masalah kaya lé bunoe. Hana nyaman udép meunyoe lé desya, tanyoe hana nyaman. Ureueng peubuet taat, walaupun ureueng gasien nyaman udép Teungku, bahagia hana geulisah. Nyang peugah Nabi, jiwa memang demikian, jiwa itu mestinya sambung dengan Allah. Singoh hana seulamat kecuali ureueng nyang woe bak Allah dengan hati nyang nyaman, tentram. Ya, mamandum meuramah teuh singoh di akhirat. Illa man atallah biqalbin salim. Nyoe até nyoe beugöt, beujroh. Han jroh até meunyoe lé dosa, karena até nyan sifatnya bersih. Até droe gleh, até lôn gleh, mandum até gleh. Pakon dudoe kuto, sigoe peubuet dosa manusia, maka bak até nyan rhot satok saboh bintik hitam, lagèe air lalat. Dua goe dosa, dua goe bintik hitam. Berkali-kali dosa, maka peunoh bintik hitam. Meunyoe ka peunoh bintik hitam, nyan pun ada peugah kon meunyoe hai tamong lé nyang gèt. Watèe hai tamong lé nyang gèt, naudzubillah, apakah mereka sudah kena dengan ayat khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah? Naudzubillah. Makanya ureueng syik nyang berbahagia. Peugadôh ata nyan hana faedah, hana faedah. Judi diciptakan lé ureueng-ureueng nyang anti Islam. Jameun masa jahiliyah nyang peugöt judi awaknyan cit, perlombaan mandum awaknyan peugöt. Trok bak puleut manok nyan asai dari gob. Kon dari geutanyoe. Memang suara kebenaran kadang-kadang di akhé jameun, jameun ka modern ka aneh deungoe. Ka trok haba Nabi, Islam phon trok, phon muncul ghaib dipandang aneh. Pakon aneh? Karena ureueng seumah beurhala ka geujak tham lé Nabi. Meupeugah ateueh Nabi Muhammad membuat makar. Kacau that Muhammad, kebiasaan nyoe kok dilarang. Ya, meunan. Maka singoh peugah lé Nabi watèe akhé masa kembali dianggap aneh, Islam ka aneh. Karena ureueng kheun, alah agama tanyoe, nyoe hanjeuet, jih hanjeuet, sapeue hanjeuet. Ah, meunan beureugai. Maka mudah-mudahan bak ureueng meuileumèe lagèe nyoe mudah tapeugah haba, ureueng tem jak beuet. Beujroh nyoe mandum hadirin berbahagia. Bèk kuto-kuto, peugleh, peugleh. Peugleh até nyang bèk kuto. Sabab tanyoe mandum ka lheueh tatanggong jaweueb ngon Allah, ka lheueh tapeungaku masa dalam kandungan. Masa tanyoe dalam kandungan, watèe umu leubeh kureueng 100 uroe, nyang geujak malaikat geupeugah, na lhèe macam geupeugah. Hai hamba Allah, nyan gata uroe teuk insya Allah akan lahé u donya. Maka lôn peugah bak gata, trok u donya wajéb seumayang, wajéb puasa, wajéb zakeuet, haji kalau kamu mampu. Hanjeuet cok ata gob, hanjeuet zina, hanjeuet ceumeucue, hanjeuet zalim kepada orang lain. Kiban. Na bayi lam kandungan, ijaweueb. Putra jeuet. Ka beureh, ha? Gampang, ha? Nyan na jaweueb bayi lagèe. Na bayi model keudua, nyan neudeungoe lé beugöt, nyan peue soe, peue meunan droeneuh atau ulôn, nyang meunan kan? Nyang keudua, geutanyong hal nyang sama geupeugah lé malaikat. Kiban? Na bayi kheun, ilôn meunyoe nyan hase. Meunyoe seumayang, puasa, puasa cit teundeuk nyan han keumah ilôn. Ha, bèk meujudi, han ék kujamin. Bèk meuzina, han ék kujamin. Nyang kali meungaku han ék jih, ka dua boh macam bayi. Nyang keulhèe hana jaweueb. Kiban cit, iem. Hana kheun hase, hana kheun hana hase. Di iem. Lhèe macam model bayi. Biasa jih nyang ka kheun ka beureh nyan, puasa, seumayang gampang, puasa gampang, mandum gampang nyan. Nyan tanyoe ka lheueh tameungaku. Nyoe ureueng nyoe biasa jih nyoe udép di ateueh mukallaf. Tateumé balek. Nyang lagèe geutanyoe nyoe, nyoe ka lheueh tameujanji nyoe, ka beureh, ka lheueh taoh jameun di alam kandungan. Nyang bunoe kheun hase, nyan geupeumeuninggai lé Allah Taala, yôh gohlom balek. Pakon geupeumeuninggai? Kareuna jih ka meungaku hase, seumayang hase, ceumeucue hase tinggai. Han ék saba, harôh ceumeucue, meuzina han ék saba. Ka meungaku lôn meunyan nyan ya malaikat hana sanggob lôn. Maka geupeumaté yôh gohlom balek. Nyang keulhèe, nyang keulhèe nyang diam, biasanya nyang diam nyoe bayi nyoe gugur dalam kandungan. Nyan sabab meunurot ileumèe lagèe nyan. Man sabab meunurot donya macam-macam. Bahkan gugur si fulan, nyan maén voli. Maén voli tandeng ngon agam, watèe seumes keunong. Ngon agam. Pakon jigugur, ié itangen agam. Itangen pakèk bisoe teungoh. Pakon jijép gugur, ié bak mulia. Pakon jijép gugur, reubah teucrik lam blang geuh, gaki lam ho. Nyan alasan. Pakon jijép gugur, meugreb-meugreb iwoe kiban han gugur, gob teungoh leng leuet, ka iklok bak pruet lé Iblih. Padahai lam kandungan ka lheueh peugah, "Iem keudroe." Ha, meunan. Nyan aneuk-aneuk miet nyang gugur, nyang meunan hadirin berbahagia. Berarti geutanyoe nyang ka lheueh ateueh akil balek teumasok ulôn tuan. Nyoe keuh geulakèe tanggong jaweueb tu. Di akhirat geulakèe tanggong jaweueb, nyang putra ka lheueh meujanji lam donya. Maka lam saboh hadis dinyatakan, han meugrak meusaboh langkah tapak manusia singoh di akhirat, yôh gohlom menjawab empat pertanyaan. Ke mana umur engkau bawa? Ke mana harta dan dari mana kau peroleh harta? Dari pane harta? Meunyoe harta dua macam peuriksa, dari pane ho kaba. Maka beuhati-hati ureueng chik berbahagia. Peuet macam singoh peuriksa, nyan han meugrak, han meugrak langkah, dum saboh langkah, yôh gohlom tajaweueb peuet macam. Ilmu ho kaba. Badan ho kapeuhabéh. Nyoe keuh keunoe mi neupeuhabéh badan. Neujak u blang hana masalah, jak laju, woe blang, beuet sigoe minggu sigoe teuka. Ureueng nyan na sit bak teumpat lôn ureueng saran sigoe minggu beuna dua goe beuet. Gurèe beuna dua goe beuet majlis taklim sigoe minggu. Insya Allah. Tapi na sit ureueng kheun, bèk siat hai bosan ureueng. Na sit nyang pakat sibuleuen sigoe mantong tabeuet bèk le that, beu-o goe. Tapi meunyoe bagi eumpeuen takue, jeuet tiep-tiep uroe. Nyang palaén ngon kon bak lôn, kon bak droe, nyang keujadian di gampông Binéh Langèt. Nyang uroe nyoe tidak pakat beuet macam alasan, hana leumah-leumah budaya goe. Han tajeuet jak meusapat-sapat, corona. Ipeugah lé peumeurintah jaga jarak. Ureueng agam nanti anan jak meuseujid kok, sapat-sapat that du, oh, dah seumenter-seumenter jak. Bak khauri meuteuneh tu duek. Na jih bak beuet malèe, na beuet bang, malèe aku, pakan meulintèe nan dua boh sigoe ya beuet na. Hana mangat dai lam gaum sapat-sapat meulintèe, ya. Watèe na undangan khauri, ngon meulintèe jak. Geutanyong bak meulintèe, "Ho tajak gata?" "Neujak khauri." "Oh, taba lôn, lôn pih na undangan." Nyan taba eumpeuen takue. Nyang keu na, nyang keu meunan keujadian bak gob nyoe. Kon bak tanyoe, tanyoe hana peugah-peugah keudroe teuh. Teungoh peugah gob. Jadi ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, seumike ata lôn peugah meunoe seumike. Beuka lé, yôh gohlom abéh watèe. Lôn keubah watèe nyan terakhir that lôn peugah Maulid Nabi. Nyoe ka sijeuem, tinggai sijeuem teuh. Leubeh pih jeuet lôn hana masalah. Meunan duek poh 4 jeuet sit. Ha, duek aju inan poh 4 teungeut woe lôn. Nyang keulhèe wajéb jaga malèe. Wajéb jaga malèe, malèe neujaga. Neujaga malèe bak teumpat droe. Nabi malèe geuh ngon Allah tinggai seumayang sunat geukaza. Nyan malèe meunan. Seumayang sunat tinggai geukaza, malèe ngon Allah. Idroeneuh mi nyang meutuwah nyang berbahagia, i rumoh, meulikek-likek lam rumoh, na meulintèe rumoh, beumalèe bèk teuhah aurat. Ya adé ja ukot moh, tutôp aurat. Bèk neupike sabab lampôh droeneuh. Nyoe hana peue lampôh droe. Meunyoe luwah that lampôh droe 60 leubeh mètè, ka keumeung 10 leubeh mètè, meulikek-likek. Sabab lampôh droeneuh. Mantong na ureueng lam gampông lam jurông meutijak-jak ngon bajèe daster. Bajèe you can see. Na teupeu you can see? Meunyoe kheun ureueng jameun bajèe gengsi. Kon gengsi. You can see. You artinya kamu, can artinya dapat atau boleh, see artinya melihat. Kamu boleh lihat. Peue lihat, peue-peue nyang deuh, nyang deuh. Geutik deuh. Bajèe you can see. Ureueng tuha, ureueng agam, ngon luweue puntông. Luweue umpang teupông, nyan hanjeuet lé lagèe jameun meulikek-likek lam jurông umpang teupông nyan. Di ateueh teuôt, hanjeuet. Nyan jameun populer luweue nyan, meutuléh sinan bak luweue, netto 250 kilogram. Arti netto berat bersih. Hai brat luweue. Ija krông na geusawak inoe, nyang inah hana paih. Nyan bèk lé meu-eu meunan. Beumalèe. Jadi, posisikan malu pada tempat yang sebenarnya. Nyan barô geukheun ureueng malèe, malèe nyan bahagian daripada iman, meunyoe beutôi neuduek droe. Hubbul watani minal iman, al-haya'u minal iman. Nyang meunan malèe sibagai iman. Ladôm pakat seumayang malèe, nan jak-jak meuseujid. Hana dijak malèe, ureueng eu teulông, kiban eu baru teuka hantom. Maka keu malèe sabe-sabe. Peue malèe? Malèe sidroe aneuk inong berboncengan ateueh honda ngon aneuk agam nyang kon muhrim gohlom tameunikah. Nyan beumalèe. Nyang pantas malèe jameun nyoe hana malèe lé. Digiek aneuk agam. Nyang keujadian gob bak gob di langèt. Aneuk manyak mantong bri cruk-cruk, neuturi cruk-cruk. Cruk-cruk ata lom mong, cruk-cruk nyan jadua-dua ngon daruk kleng. Masih bok keuncur aneuk-aneuk. Bri anyi mantong aneuk miet, iji jeuet giek aneuk agam. Lungo langèt. Ubé ték-ték blang aneuk manyak meucewek lawét. Gli teuh. Enteuk tibir oh mantong bri anyi. Astagfirullahalazim, keu keujadian. Maka nyoe keunyoe geubeurantah lé Nabi watèe Nabi ka geupeurintahkan dakwah lé Allah Subhanahu wa Taala secara terang-terangan. Pertama sekali lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeunoh akhlak manusia. Di na trép geupeunoh akhlak, 13 thôn geupeunoh akhlak, terutama akhlak dengan Allah, adab dengan Allah. Ureueng nyang gèt adab, gèt akhlak ngon Allah, dia akan malu sekali berbuat maksiat. Karena hana istilah likot Allah. Likot manusia hana istilah, likot Allah hana istilah. Mamandum geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Akhlak ngon Allah Subhanahu wa Taala. Nyan geupeunoh 13 thôn. Trép that-that di Meukah nyan buet sabe-sabe. Maka geubeurantah lé Nabi, free love dan free sex. Peue free love? Bebas pacaran. Nyan geubeurantah lé Nabi. Free sex. Seks bebas. Uroe nyoe di Aceh ka na seks bebas. Aneuk manyak ceuret baroesa diundang aneuk agam di meuzina. Astaghfirullahalazim. Aneuk manyak ceuret ingat, meuingat geulit orang. Biar cuang mantap, diundang aneuk agam di meuzina. Nyang keujeuet lôn peugah lam ceuramah lôn, meunyoe lagèe-lagèe model dosa teuh, 'oh geubri bala lé Allah Taala, bèk gabuk-gabuk, theun laju bèk sapoh. Meunurot buet teuh.